الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين، أما بعد. الحمد لله رب العالمين. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat yang besar, yaitu nikmat iman dan Islam, dan menjadinya umat Habibuna Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan salawat dan salam selalu ditambah-tambah Allah kepada junjungan kita, kekasih kita Habibuna Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta keluarganya dan sahabat-sahabatnya, dan orang yang menuruti, orang yang mutaba'ah kepada Rasulullah zahiran wa batinan ila yaumil qiyamah. Yang ulun muliakan, mudah-mudahan dimuliakan Allah, yaitu para habaib atau syarifah-syarifah, atau yaitu alim ulama dan tokoh-tokoh masyarakat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat menghadiri maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan di dalam yaitu kitab Ni'matul Kubra alal Alam, karangan daripada Ibnu Hajar Al-Haytami, telah berkata bahwasanya pernah berkata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, "Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam," barang siapa orang tadi mengagungkan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa orang tadi membesarkan hadirnya bulan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa orang tadi senang hatinya dengan datangnya bulan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kana sababan liqiraatihi, dan orang tadi senang hatinya, gembira hatinya, mengagungkan dengan hadirnya bulan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menjadi sebab membaca maulid, yaitu atau maulid Habsyi atau azab dan yang lainnya, karena mengagungkan Rasulullah, karena mengagungkan bulannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang tadi, ujar Sayyidina Ali, diberi Allah Ta'ala, la yakhruju minad dunya illa bil iman. Orang yang membesarkan bulan Nabi Muhammad, orang yang memuliakan bulan Nabi Muhammad, orang yang senang hatinya dengan hadirnya bulan Nabi Muhammad, orang tadi la yakhruju minad dunya illa bil iman. Kada keluar inya daripada dunia, kada mati inya kecuali inya membawa iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, orang tadi dibalas Allah Ta'ala, yadkhulul jannata bighairi hisab. Orang yang senang hatinya, orang yang mengagungkan bulan Maulid, orang tadi dibalas Allah Ta'ala masuk surga bighairi hisab. Ini wajar ini. Kenapa? Karena bulan Maulid tadi ini bulannya Rasulullah. Ini sebenarnya Ummul Mukminin, Sayyidina Khadijah Ummul Mukminin, yaitu disambat itu mama orang beriman. Berarti Rasulullah ini Abul Mukminin, yaitu abahnya orang beriman. Pantas kita ini caka kadada abah, kadada kita. Bujur. Mun kadada abah, kadada bagian kita nih. Kadada. Ini berkat ada abah. Ya kada. Nah, berarti yang bujur-bujur abah kita Habibuna Sayyidina Muhammad. Ini perlu kita ulang tahun. Perlu kita agungkan kelahirannya Nabi Muhammad. Perlu gembira dengan hadirnya ulang tahunnya, yaitu abah kita. Wajar orang tadi dibalas Allah Ta'ala, yaitu mati beriman, lawan orang tadi masuk surga bighairi hisab. Ini perkataan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ini yaitu sahabat Rasulullah. Sahabat-sahabat Rasulullah itu pangkatnya lebih tinggi daripada wali-wali yang lain. Kenapa? Karena Karena liqa lawan Rasulullah sallallahu. Berjumpa dengan Rasulullah, beriman dengan Rasulullah, mutabaah kepada Rasulullah. Sedangkan Rasulullah, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Rasulullah tadi kada berkata sidin, kada bersabda sidin, kada menggawi sesuatu Rasulullah tadi kecuali wahyu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun wali ini lebih daripada wali sahabat ini. Sayyidina Ali ini luar biasa orangnya. Nih, berarti urang wali tadi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa ilhamun. Kada bekata urang wali tadi kecuali yaitu ilham daripada Allah. Berarti ini tadi bujur perkataan Sayyidina Ali tadi. Kada dusta sidin tadi. Urang yang mengagungkan bulan Maulid, urang yang membesarkan bulan Maulid, pantas urang tadi mati baiman. Pantas urang tadi yadkhulul jannata bighairi hisab. Urang ni masuk surga bighairi hisab, langsung ke surga. Sedangkan guru Bangil nih lah. Guru Bangil, Guru Syarwani Abdan Bangil. Ketika ulun sana, ulun ada dapat cerita bahwasanya Guru Syarwani Abdan Bangil itu ketika sidin meninggal dunia, Kiai Abdul Hamid Pasuruan mengantarkan ke pekuburan sidin. Apa yang dilihat sidin? Alam ini alam barzah, alamnya beda dengan alam kita. Mun penglihatan urang awam sepetak tanah aja. Tapi Abdul Hamid Pasuruan dilihatkan Allah. Ujar Abdul Hamid Pasuruan, nyamannya Sarwani ikam. Apa kubur sidin? Raudatun min riyadil jannah. Kenapa ya kayak itu ya? Karena urang tadi, Guru Bangil, orang yang memuliakan, mengagungkan bulannya Maulidnya Nabi Muhammad. Orang yang mutabaah kepada Rasul sampai-sampai sidin tadi pana di nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah maknanya beda sidin. Tiada Tuhan selain Allah, ini kada, kadada yang ada kecuali Rasulullah. Nah, ini urang yang pana di nur Nabi Muhammad. Ini memang ada ilmunya. Ada ilmunya. Waktu almarhum guru bahari belajar di rumah sidin bahari urang yang ba-40 di situ. Nah, memang ada, yaitu ilmunya tadi memang ada. Kita ini pana di nur Nabi Muhammad. Nah, itu. Nah, raudatun min riyadil jannah ini Guru Bangil faktanya. Nah, urang yang tadi masuk surga bighairi hisab tadi, bah sudah kuburnya kebun-kebun surga, bah tu timbul langsung ke surga aja. Kadada lagi merasai jembatan Siratal Mustaqim. Handak kada kaitu ya? Handak kada ibu-ibu? Handak kalo, makanya kita pian kada papa lah. Artinya kita datang ke sini mengagungkan bulannya Nabi Muhammad. Senang dengan hadirnya bulan Nabi Muhammad. Nih, gembira hati nih dengan bulannya Nabi Muhammad. Di dalam satu riwayat, orang yang senang hadirnya bulan Ramadan, orang tadi haram api neraka menyentuh kulit orang yang senang hadirnya bulan Ramadan. Apalagi hadirnya bulan Rasulullah. Karena Rasulullah ini aslul asya nuran Nabi ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asal-asal sesuatu yang dijadikan Allah yaitu nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kadada Nabi Muhammad, kadada bulan yang lain. Caka kada bulan Rabiul Awal, kadada bulan Ramadan. Bulan Ramadan ni haja kita senang hadir bulan Ramadan, haram api neraka. Apalagi nih bulannya Rasulullah, senangkan tarus hati nih bahasa kitanya. Hari-hari tuh senang dengan hadirnya bulan Maulid. Nah, sedangkan di dalam satu cerita, dalam satu riwayat, Abu Lahab, mungkin pian tahu aja sudah. Apalagi sini banyak guru-guru nah. Ya, tapi ulun kada sambat nama-nama gurunya, ampun maaf ulun nah. Padahal ulun kada cocok pang di sini, anum banar nah ulun menyampaiakan. Banyak kalo guru siapa aja tadi, guru dan guru siapa-siapa aja, Sanusi, guru siapa aja tadi lah. Nah, Ardiansyah siapa aja tadi nah, ampun maaf ulun. Ibaratnya nih, nah di sini ampun maaf ulun menyampaiakan sedikit nih. Nah, jadinya ketika Abu Lahab dengan Sayyidina Abbas ini bedangsanak saabah dan bedangsanak lawan Abdullah saabah jua. Nah, ketika itu diceritakan bahwasanya Sayyidina Abbas tadi bermimpi bertemu Abu Lahab di dalam mimpi tadi. Di mana Abu Lahab? Yaitu di neraka. Nah, jadinya ujar Abbas tadi, "Hai Abu Lahab, Abu Ha nih. Ikam baapa wahini? Ya aku di neraka Bas ai wahini. Kanapa? Aku kada baiman lawan Allah dan memusuhi lawan anak kemanakan yaitu Rasulullah. Tapi Bas ai aku setiap malam Senin aku diberi Allah Ta'ala nikmat. Yang pertama, aku dimerdekakan Allah Ta'ala setiap malam Senin, merdeka daripada api neraka. Artinya aku kada diajab bahasa kita. Pajah api neraka mun malam Senin, Abu Lahab tadi. Pajah kaya apa? Makanya ketika Isra Mi'raj nih Rasulullah nih hadir ke neraka, pajah kada tahan lawan Rasulullah. Nah, Abu Lahab tadi nih kada baajab, kada bapukulan dulu pas setiap malam Senin. Kenapa aja Bas? Tahulah ikam, ketika bahwasanya lahirnya anak kemanakan kita, lahirnya Nabi Muhammad, ketika itu aku senang hatiku dengan sebab ada baisi anak kemanakan aja nih. Senangnya dengan ada baisi anak kemanakan. Kada senang nih mengagungakan Rasulullah, kada, senang dengan hadirnya anak kemanakan. Coba kita lah baisi anak binian terus, ada lelakian biar anak kemanakan, senang banar hati. Nah, ini senang aku ketika itu, ku senang hatiku dengan hadirnya nina anak kemanakan yaitu Muhammad tadi. Aku baucap lawan Suwaibah Aslamiyah, "Hai Suwaibah Aslamiyah, apabila ikam hakun nah menyusui anak kemanakanku, ikam ku merdekakan. Ikam ku merdekakan." Allah kada cuma-cuma pian. Amun kita berhubungan dengan Rasulullah, pasti Allah tu memandang kita ni nah karena Rasulullah. Makanya orang yang bersolawat pasti diterima Allah, walaupun ria seandainya karena memandang kekasihnya Nabi Muhammad. Nih orang kafir, orang yang memusuhi Rasulullah setiap malam Senin, pajah api neraka bahasa kitanya. Siksa nih ampih dulu pada malam Senin. Kenapa? Karena tadi memerdekakan budak Suwaibah Aslamiyah karena berbuat baik lawan Rasulullah. Karena gembira hadirnya Rasulullah, anak kemanakan yang pertama itu. Yang kedua apa ujar Abu Lahab? Pada malam Senin tu jua aku setiap malam Senin maisap banyu susu, jangan susu lah. Banyu susu ni nah keluar daripada sini nah riwayat. Ada jua riwayat dari sini. Nah, keluar di sini nah. Kenapa ujar Abbas pulang nih betakun pulang? Kenapa? Karena aku ketika itu menyuruh kepada Suwaibah Aslamiyah, ikam susui, dibalas Allah pada malam Senin disusui jua Abu Lahab tadi nah. Nih orang yang kafir, apalagi kita nih orang yang beriman kepada Allah, orang jadi umat Islam, jadi umatnya Rasulullah, senang hadir bulan Nabi Muhammad, mengagungkan bulan Nabi Muhammad, senang hatinya bulan Nabi Muhammad, pantas orang tadi mati baiman. Mudahan kita termasuk orang yang mati membawa iman nih pian. Iman nih larang banar pian. Nikmat yang besar yaitu nikmat iman. Ujar almarhum Abah Guru bahari, nikmat yang besar nih iman. Kita nih kada tahu arti nikmat yang besar iman nih mun kada kena takasana kena. Pas sudah kena berajian, ya memang berajian nih. Sorang kada tahu lagi nih bahasanya. Ja urang kampung bujur ai SIM nih kada perlu. Urang kampung yang kada ada polisi, kampung di unjut-unjut tuh nah kada perlunya SIM nih. Pas sekalinya keluar kota berajiaan, wih sekalinya SIM nih jadinya perlu banar kalinya. Nah kaya itu jua mun razia kena kita berajiaan kena nih malaikat kena kada boleh masuk surga kecuali Islam. Ayo, Pak. Kada boleh masuk surga kecuali baiman. Ayo kam, kawakah sugih yang disurung? Kada kawa. Berarti yang paling ganal nikmat tadi iman dan Islam, yang itu bahwa yang sesudah iman dan Islam menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai nabi-nabi yang lainnya menginginkan jadi umatnya Nabi. Kita nih kada nah, kada meminta, sudah dibari, sudah bari. Sedia sudah, syukur aja lagi kita nih. Nah kaya itu nah. Jadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadinya gembirakan hati nih bahwasanya nih karena hadirnya bulan Maulid, mudah-mudahan kita tadi masuk surga bighairi hisab. Nah, ini gembira aja hati pian. Nah, sampai-sampai di dalam syair, An-Nabi sallu alaih, salawatullahi alaih, wa yanalul barakah kullu man salla alaih. Wa yanalul barakah, Dan urang tadi mendapatkan berkat Rasulullah, kullu man. Amun urang belajar mantik pian tahu nih, kullun, kalimat kullun tadi menyeluruh. Artinya urang yang tiap-tiap urang tadi mendapat berkat Rasulullah, tiap-tiap urang yang bersolawat muntungnya kepada Rasulullah. Bukan muntungnya haja. Ini itlaqul juz wa iradatul kull. Yang disambat muntung bersolawat kepada Rasulullah sebenarnya berataan. Urang yang bersolawat muntungnya lawan Rasulullah, urang tadi beberkat. Urang yang badannya tadi, gawiannya tadi mutabaah kepada Rasulullah, zahiran wa batinan, urang tadi beberkat. Urang tadi hatinya cinta lawan Rasulullah, urang tadi beberkat. Beberkat pian. Sampai-sampai muntungnya nih aja nah lah, baucap lawan Rasulullah, salawat Rasulullah, sampai-sampai padilatnya nah, ulun ambilakan nah kitabnya nah. Ini namanya Risalah Wasilah. Ini karangan daripada nukilan naqalahu Abu Amin, Abu Muhammad Amin Badali wa Ahmad Hafi Badali. Siapa ya? Al-Hajj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Ini pun siapa nih? Karangan siapa ya? Abah Guru. Abah Guru Sakumpul, pian percaya lah wali ya? Percaya kada? Percaya, berarti kada mungkin sidin ini berdusta. Kada mungkin sidin ini berdusta. Lawan nih pernah dilajarakan almarhum Guru Zuhdi di Kota Citra. Dahulu belajaran waktu wadah almarhum Guru Zuhdi itu Risalah Nuraniyah, Tawasul Samaniyah tamat. Ini tamat jua. Masalah Nur Nabi Muhammad tamat jua. Jadinya harus belajar kita. Bahwasanya kita ini untung sudah jadi umatnya Nabi Muhammad. Nah, orang yang membaca salawat kepada Rasulullah dikatakan di dalam Risalah Wasilah ini, ujar sidin disebutakan, anna man shalla 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang sapa urang tadi membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa? Fi kulli yaumin alfa marrah, tiap hari 1000 kali. 1000 kali nih diistiqomahkannya. Biar buai bahasa kitanya 200 kredit, bekredit ya. Kawa nyaman kada lapah nih. Johor kena mbah sudah bewirid-wirid 200 kena. Johor nih, asar 200. Kena apa pulang? Maghrib 200, isya 200, subuh 200 nih. Nah, 1000 kada diistiqomahkannya apa tadi ujar sidin, lam yamut hatta yara maq'adahu minal jannah. Urang tadi kada mati ujar almarhum Guru Sekumpul, hatta yara, sehingga inya tadi melihat maq'adahu, tempat kediamannya kena minal jannah, di surga. Handak kada pian? Nah, handak mati pian layar tancap nah melihat surga dah. Kaya apa yo? Handak kah gitu yo? Handak kah kada nah? Kada ada yang menyawatnya nah. Handak kada handak ya lah handak. Nah, jadi mun handak amalannya tadi supaya mati nih melihat surga dulu nih. Bahasa kitanya melihat dan penampakan sudah nih pacangan tempat seorang ya marajin orang mati itu tersenyum. Haratan kaya itu tersenyum, dicabut urang kada merasa, mati kenyamanan melihat surga kaya apa ya. Nah, handak lo itu lo. Nah, kaya itu amalannya ujar almarhum Guru Sekumpul itu tadi, lam yamut hatta yara maq'adahu minal jannah. Nah, urang tadi yaitu masuk surga nih lah, nah ditampaiakan sudah. Tapi ingatakan jangan kada sembahyang lah. Kalau aku mengamalkan salawat aja ya, 1000 kali kada bersembahyangan lagi. Nah, salah am nih. Ini terlalu pintar maham. Terlalu pintar memaham. Yang wajib tetap yang wajib. Sembahyang lima waktu bujuri pian ilmunya. Ya kalau puasa dibujuri bahasa kitanya. Nah, ini tadi amalan yang lebihnya tadi akhir zaman tadi banyak-banyak membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kaya itu. Ini kalau kelandungan gini nah, teman-teman, nah jam 10 deh. Nah tadi, nah itu salawat. Nah itu orang yang muntungnya aja. Wa yanalul barakah kullu man shalla alaih. Orang tadi mendapat berkatnya Rasulullah, orang yang bersalawat, bukan orang bersalawat aja. Orang yang awaknya, orang yang gawiannya mutabaah kepada Rasulullah, zahiran wa batinan, orang tadi beberkat. Kita ambil contoh siapa ya? Ambil contoh siapa ya? Almarhum Guru Sekumpul lagi langsung. Almarhum Abah Guru Sekumpul tadi sidin mutabaah menghidupkan sunnahnya Rasulullah zahiran wa batinan. Kiapa ya? Sampai-sampai ada hadis Rasulullah, "Man ahya sunnati," barang sapa urang tadi menghidupkan sunnahku, ujar Rasulullah, "faqad ahabbani," maka sungguh urang tadi cinta lawan aku. "Wa man ahabbani," barang sapa urang tadi cinta lawan aku, ujar Rasulullah nih, urang tadi kana ma'i fil jannah, urang tadi beserta aku kena di surga. Nah, berarti urang yang menghidupkan sunnah Rasulullah, urang tadi masuk surga. Kenapa? Karena cinta lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kiapa urang yang man ahya sunnati ini ya? Supaya mutabaah, arti mutabaah zahiran wa batinan tuh kiapa gerang lo? Artinya menuruti lawan Rasulullah kiapa gerang? Nah, ulun contohakan nih, ulun mencontohakan kaya belajaran ja. Ini apa nih, nah, ulun ini betakun nih apa nah? Ini titikan kah? Nah, becucuk nih. Nah, ini apa nih? Apa? Aqua. Nah, bujur. Apa yang lain, yang lain? Air minum, bujur. Ini apa nah? Ini mandiangin. Lo? Ya lo, bujur lo. Ada jua lo mereknya. Galuh ada jua mereknya pian. Galuh ada jua. Sekumpul ada jua. Nah, kenapa sebenarnya bujur disambat Aqua? Kenapa jadi pian menyambat Aqua? Nah, ulun padahakan. Karena awal-awal yang tampai banyu mineral ini Aqua. Bujur kada? Aqua lo. Berarti ini tadi kenapa jadi kawa disambat Aqua? Karena inya ada sudah mutabaah zahiran wa batinan. Ini ada kemiripan sudah. Setiap urang yang mirip, nah, dulu miripnya johirnya sudah. Nah, jadinya boleh cilai kena. Ini tadi mandiangin betinggalam di Aqua. Nah, ada kena. Galuh betinggalam di Aqua. Makanya disambat urang kena nukar. Cil, nukar Aqua. Kada mau pang kena pian lah. Atau ini nih, Korea tadi nukar kena. Cil, nukar galuh. Yang menjual acil, galuh pulang namanya. Oh, nukar aku aja, Cil. Aku nak, aku nak kai sidin, aku dingai sudah beanakan, sudah becucu, harus nukar aku. Artinya kada lagi disambat galuh, tapi disambat Aqua. Kenapa yo? Karena mirip lawan asal. Makanya awwalu syai'in khalaqahullah wan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadinya kiapa kita mutabaah? Nah, mun sudah sama, makanya mandiangin betinggalam di Aqua, jadinya di sama Aqua aja. Nah, sama almarhum Abah Guru Sekumpul, sidin mutabaah zahirnya. Coba lihat, lihat. Mutabaah zahirnya sudah sidin. Potongan sidin lihati. Lah, makanya nih, terkadang kita guru lah, bebolang sampai urang pian, tapi jangan didangari. Ini nah, telinga tuli aja. Kita hendak mutabaah lawan paguruan kita. Kita hendak batinggalam di paguruan kita yang muncul almarhum guru. Mun ulun bepadah aja jujur aja nah, ulun hendak batinggalam di almarhum guru Zuhdi. Kenapa? Karena paguruan ulun, dasar ulun belajar lawan sidin. Ulun memang diizinakan sidin, ulun memang dianggap sidin anak sidin, tapi pian kada tahu. Yang begambar tuh 21 banar ai. Ulun kada handak. Kaitu aja dah. Ucap dulu nah. Nah, kaitu. Ulun handak batinggalam di almarhum guru, makanya yang dilajarkan ilmu-ilmu guru aja. Itu aja banar ai. Nah, supaya nih keberkahan tuh nah ada. Jadinya seakan-akan hidup lagi. Makanya kata-katanya ahya sunnati, katakannya menghidupkan. Berarti mun hidup tadi, yang hidup ini apa yo? Aqua lo. Padahal yang hadir di sini mandiangin, tapi tetap disambat urang Aqua. Nah, sama jua almarhum Abah Guru Sekumpul tadi, sidin membawa diri sidin jua, tapi sidin sudah johiran mutabaah zahirnya tadi sama lawan Rasulullah, batinnya kiapa? Waktu ulun belajar wadah almarhum guru, arti mutabaah batin tadi pana di nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nih, diri kita tadi ingatakan asal diri kita daripada nur Nabi Muhammad. Tinggalam sudah. Jadinya makanya ulun betakun dulu, musala Abah Guru tuh apa yo? Apa yo? Ar-Raudhah. Ar-Raudhah itu di mana yo? Yang asli di mana? Hah? Di Madinah. Ya kalau di Madinah lo, berarti menunjukkan almarhum Abah Guru tadi sudah batinggalam banar sidin tadi di Rasulillah. Kenapa? Musala aja namanya Ar-Raudhah. Siapa yang beri nama ya? Ulun apa tahu. Guru Bangil yang beri nama. Nah, Guru Bangil yang beri nama Ar-Raudhah tuh takuni ya. Nah, ada pian kasetnya kena almarhum guru nih. Ada rekamannya Guru Bangil yang beri. Nah, sidin batinggalam. Makanya urang yang hadir Di mana wadah sidin? Urang yang hadir ka haulan sidin banyak kada? Bisa pian kada menutup kemungkinan kena haul tadi lebih banyak daripada urang yang naik haji pian. Kenapa yo? Karena hakikatnya urang tadi mendatangi raudhah, yaitu mendatangi Rasulullah. Karena sidin batinggalam sudah lahir dan batin lawan Rasulullah. Makanya sidin waktu ketika itu pernah sidin, ujar sidin, aku sembahyang menghadap ceramin. Kenapa? Karena ulama-ulama di zaman itu pasti setiap bermimpi lawan Rasulullah persis almarhum Guru Sekumpul. Jadinya sidin nah melihati diri. Jadinya handak pian, nah, jadinya mun handak melihati kiapa akhlaknya, akhlak Rasulullah, lihati Abah Guru Sekumpul. Mun pian handak melihati kepemurahan Rasulullah, lihati kepemurahan Rasul, kepemurahan Abah Guru Sekumpul. Melihati nah ketawaduan Abah Guru Sekumpul sama kita melihati Rasulullah. Kada usah jauh kita, Guru Juhudi aja nah sidin. Mencontoh banar nih menimbulkan Rasulullah. Makanya kata-katanya man ahya sunnati. Nah, bukan man istamala, bukan urang memakai. Amun memakai berarti ada beda. Aku yang memakai sunnah, masih betimbul lagi aku nih. Urang betinggalam, Rasulullah yang ditimbulakan. Kaya itu lo. Mudahan paham nah. Kan makanya kata-kata dalam bahasa itu beda. Amun ro'a itu melihat, amun nadhara beda lo, melihat serta memperhatikan. Sama jua man ahya sunnati jar Rasulullah. Urang yang menimbulkan aku hakikatnya itu. Urang yang menimbulkan sunnahku, aku yang timbul, ikam tinggalam aja. Jangan kena aku kawa menuruti sunnah Rasul, berarti sama timbul berarti namanya. Nah, berarti sama kaya ini. Mandi angin sama lawan aku, tadua urang nih. Coba betinggalam. Mandi angin betinggalam. Nah, hilang lalu dah. Yang timbul aku. Nah, ini ulun mencontohkan ini ya, yang timbul Rasulullah. Pian. Nah, makanya almarhum guru tuh luar biasa, pian. Nah, ilmu kaya itu yang dicari. Jangan handak betimbul-timbul. Nah, magin handak minta terkenal lah maginnya, ai salah. Nah, jadinya lihati waktu ketika bahwasanya ulun kisahkan minta rela. Nah, jam 10 lewat kada apa-apa lah. Nah, sedikit lagi lah kalau pian kelawasan nih. Kalau ngantuk sudah. Nah, ketika waktu ketika bahwasanya Habib Ahmad Baina Katipai. Tahu mungkin pian tahu nah, gambarnya harus ada mun kawa tuh di rumah kena ibaratnya mun ada lah cariakannya lo, harus ada di rumah itu urang walinya Allah Ta'ala jua. Nah, ketika itu Habib Ahmad tadi Baina Katipai ini yaitu dimimpi'i datu sidin yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bermimpi apa yo dalam mimpi tadi yo? Baucap sidin tadi, "Hai Ahmad, ilangi Guru Zaini ka Sekumpul." Riwayatnya kaya itulah ulun dapat lah. Riwayat ulun waktu mengaji waktu di Martapura wadah Guru Abuya ada dianukan sidin anu biografi Syekh Amin Qutsbi lawan Abah Guru Sekumpul, banyak lawan gambar-gambarnya pian, ada gambarnya Habib Ahmad Baina Katipai jua. Nah tuh, nah jadinya di ketika itu bahwasanya baucap Rasulullah tadi nih, kada gegampangan Rasulullah menyuruh pian, "Hai Ahmad, ilangi Guru Zaini ka Sekumpul." Kada gegampangan yang menyuruh nih Rasulullah pian, asyraful makhlukin, orang yang sepaling baiknya makhluk, orang yang semulia-mulianya makhluk, yaitu Rasulullah menyuruh nih ilangi Guru Zaini ka Sekumpul. Sekali dah temimpi nih, temimpi dah. Kada tahu jar Habib Ahmad, kada tahu. Sekumpul mana, caka Indonesia tahu. Ini Sekumpul mana? Sekumpul ini kada tahu. Ya dah. Sekali mimpi berikutnya pulang kedua kali. "Hai Ahmad," jar Rasulullah kaya itu pulang. "Ilangi Guru Zaini ka Sekumpul." Kada tahu. Pas ketiga kali, "Hai Ahmad, ilangi nih aku," bahasa kitanya kaya itu nah, bahasanya pahamannya nih. Nih aku nah. Nih Rasulullah datu ikam menyuruh ilangi Guru Zaini. Bahasa kitanya seakan-akan sangit, kada pang lah. Nah, takutan Habib Ahmad nih kalau disangiti padatuan, kada didatangi sidin lagi dalam mimpi. Ayu ja dah mencari tahu, pas ada jalannya, yaitu ke Indonesia, disambut almarhum Abah Guru Sekumpul, dimalamkan sidin di rumah Abah Guru Sekumpul. Sekumpul. Ketika bemalam di rumah Abah Guru Sekumpul, langsung yaqadatan Habib Ahmad tadi melihat Rasulullah di rumah Abah Guru Sekumpul. Ujar Habib Ahmad, belum pernah aku mendapatkan nikmat sebelum ini, yaqadatan lawan Rasulullah. Sebelumnya aku mimpi ja lawan Rasulullah. Ini yaqadatan, becungkung bahasa kitanya urangnya di rumah Guru Zaini, berarti menunjukkan Guru Zaini ini orang yang dimuliakan Rasulullah, orang yang disayangi Rasulullah, orang yang dekat lawan Rasulullah. Cocok sidin tadi pana zahiran, batinggalam di Rasulillah pian. Nah, batinggalam pian. Nah, kaitu cocok haja urang ti datang berataan dapat nih maambil berkat lawan sidin. Kenapa? Karena sidin ada magnet. Magnet Abah Guru nih Rasulullah. Siapa yang kada katuju ke Madinah, siapa ya? Adakah yang kada katuju? Nah, pasti katuju berataan. Kaitu lo. Nah, dalam Maulid Habsim, nah, kita ulang sejarah, Bang. Fatanaqala hadzan nur min sulbi Adam wa Nuhin wa Ibrahim. Lalu Nabi Adam kenapa dihormati malaikat sujud? Karena di sulbi ada nur Nabi Muhammad, terbawa jimat, nah, beberkah pian. Nabi Nuh terbawa jimat jua. Nabi Ibrahim ketika ditimbai oleh Namrud, kenapa kebal bahasa kitanya? Nur Nabi Muhammad jua. Kada. Nah, kaya itu. Nah, makanya almarhum Guru Zuhri itu pian sidin pananya fi Syekh, menimbulkan almarhum Abah Guru Sekumpul. Cocok Abah Guru Sekumpul berantai pulang, meninggalamkan diri lawan Rasulullah, pas ilmunya. Makanya kita harus mencari guru tuh al ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil basyar. Ilmu yang bujur kawa diperpegangi bujurnya tadi, ilmu yang guru ke guru, guru ke guru sampai kepada Rasulullah. Makanya ketika ulun waktu di Bangil, maaf, ampun maaf, ulun di Bangil sempat aja, Bang, maambil berkat sekolah bahari. Nah, ujar guru di sana lah, ikam jangan memandang guru yang di muka nih, sidin pang dah. Jangan, ini pasti dah ada bisi gurunya. Bisa wali kan gurunya, kada tahu, Bang. Inya kan hakikatnya memakai baju peguruannya. Ulun nah memakai seakan-akan memakaiakan aja. Ini peran aja. Ulun ini kada alim. Yang bujur-bujur jadi guru, yang bujur-bujur jadi muallim tadi siapa yo? Seikung aja guru ni kadada. Maaf aja lah. Maaf minta rela, bukannya ulun maaniadakan guru. Jar almarhum Guru Zuhri bahari, ya sidin kita jadi guru nih eencaan aja. Yang bujur-bujur jadi guru yaitu Sayyidil Wujud, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pangkat sidin muallim tadi yaitu Rasulullah aja. Contoh ulun bisi guru, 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 guru sampai hakikatnya yang di muka nih Rasulullah. Bukan ulun mengaku Rasulullah, hakikatnya ini ilmu Rasulullah yang timbul alim. Amun kita memanakan diri Rasulullah alim, siapa yang kada handak maambil berkat ya? Rasulullah. Makanya ujar guru ulun di sana lah. Nah, kita bahasa kita, kita pandang guru yang di muka Rasulullah. Makanya Imam Malik tuh maaf lah, handak membuka hadis tuh aja pian, handak belajaran hadis, mandi dulu. Baminyak harum dulu, bagamis, bebolang. Nah, membuka nih aja pian begamat nah, kada handak nah. Kenapa yo? Karena nih hadisnya Rasulullah. Baadabnya. Sesuai kita mentakzimkan Rasulullah, sesuai kita membesarkan Rasulullah, 100%, 100% itu juga dapat berkat Rasulullah. Nah, kayak itu ya. Nah, jadinya makanya almarhum guru tuh luar biasa ya. Kenapa? Karena sidin 100% batinggalam di wadah Rasulullah. Nah, itu aja sudah. Nah, mun seandainya ulun contohakan nih, nah, banyu nah lah. Banyu kan ini asal. Ini asal nah. Ulun titiki ke sini, titiki ke sini, titiki. Iyalah ini juz'un minal kull namanya. Hakikatnya siapa ya? Hakikat yang sedikit itu ya ini jua orangnya. Makanya ini seperti nah nur Nabi Muhammad kayak itu. Makanya kayak itu. Ini ada pelajarannya pian. Jangan sembarang-sembarang kita bahasa kitanya belajar nur Nabi Muhammad mun kada pas bahasa kitanya. Bukannya ulun meniadakan orang yang kada belajar lah. Yang lain ada jua ambilannya bahasa kitanya. Ya artinya bepilih lah. Artinya yang bahasa kitanya bujur-bujur diperhatiakan. Oh, guru ni belajar di mana sidin. Ampun maaf ulun, nah kayak itu nih. Nah, sedikit lagi. Nah, sampai-sampai dijelasakan dalam risalah wasilah pulang di sini nah, bahwasanya di wadah Abah Guru nih bahari nih. Nah, ujar sidin, wa qala Syekh Maqiyuddin Al-Asmari radhiyallahu anhu, ma rabbani illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadada yang aku ni baisi syekh murabi mursyid kecuali langsung Rasulullah. Di akhir zaman ngalih pian mencari guru syekh murabi mursyid, ngalih. Nah, dikatakan sini nah, wa qala ba'dul arifin radhiyallahu anhu, innahu ya'dimul murabbiyuna fi akhir zaman. Bahwasanya bukan ya'dimu tadi kadada, artinya ngalih dicari lagi. Sidin banyak bersembunyi bahwasanya urang syekh murabi mursyid tadi ya'dimun, jarang didapati pada akhir zaman. Bah pang kaya apa lagi? Wa yasiru la yasilu ilallahi ta'ala illa as-salatu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mun handak pang kaya apa supaya dapat kita syekh murabi mursyid di akhir zaman nih, kada sampai urang ma'rifah kepada Allah kecuali jalan memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu. Makanya coba kita ulang sejarah almarhum guru dalam manakibnya, dalail dua hatam lagi gaman bebuih untung. Kita tuh belirit, sehijib tuh belirit bisa. Aja jadi dati. Nah, dua hatam pian kada gagampangan. Hijib Senin awal panjang, akhir Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu tuh sahatam hanyar. Nah, nih abah guru dua hatam. Balum lagi maulid habsyinya sidin, maulid azabnya, burdahnya setiap malam. Cocok sidin tadi dimuliakan orang karena memandang kepada Nabi Muhammad. Bujur tuh bahasa kitanya. Nah, kaya itu. Nah, dah. Habis ini penghabisan dahulu nah. Lewat jam 10 sudah, ampun maaf ulun. Nah, jadinya di sini deket nih terakhir nah. Wa qala Ma'ruf Al-Karkhi qaddasallahu sirrah. Sidin baucap bahwasanya man hayya'a ta'aman, barang sapa urang tadi nih menyediakan makanan, lapah pian baulah nih nah. Balum memasaknya lagi. Nih ada dapat kena, ayo ja dapat pian akhirat kena. Nah, nih. Nah, man hayya'a ta'aman, barang sapa urang tadi menyediakan makanan, sagan apa gerang? Li ajli qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk supaya dibacakan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa jama'a ikhwanan, dan mengumpulkan undangan, pin hakun nah menjulung undangan kena ke rumah-rumah, ke masjid, ke langgar, hakun bejalan nih. Apa pulang sidin? Auqada sirajan, atau menyalakan lampu, menyewa tenda kena, maampar hambal kena, menyimpuni balum lagi kena. Bahasa kita ini hakun. Walabisa jadidan, dan urang tadi memakai baju hanyar mun kawa. Ngatakan kena lah mun bulan maulid kena, mun kawa sediakan duit nah, mun bulan maulid aku harus nukar baju hanyar mun kawa, jangan karas jua mun kawa nih. Kenapa yo kaya itu yo? Mengagungkan maulid Nabi. Kena ada balasannya. Nah, mun kawa kaya itu lah, mun kada kawa jua pang baju, mun kawa bahasanya bersih barang, mun kawa putih barang, mun kada kawa putih kada apa bebinian ya lo, mun kawa lalakiannya mana aja putih rajin, putih mun kawa. Nah, apalagi ya sidin, watabakhkhara, mun kawa bedupa, mana dupa, dupanya pajah, dupanya pajah ya. Apa? Wata'attara, dan meminyak harum. Nah, kenapa jadinya menggawi tadi? Maulah makanan dan mengumpulkan undangan, menyalakan lampu dan memakai baju hanyar, menyalakan dupa, beminyak harum. Kenapa gerang jadi menggawi itu? Ta'ziman li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengagungkan dengan hadirnya bulan Maulid Nabi Muhammad. Ini bahasanya mengagungkan karena dibacakannya Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa jar sidin dibalas? Asyarahullahu yaumal qiyamah. Urang tadi kena dihalau Allah Ta'ala di hari kiamat. Ma'a firqatul ula, beserta golongan yang pertama, minan nabiyyin, daripada nabi-nabi kena digolongkan Allah kena di hari kiamat. Wa kana fi a'lal illiyyin, kena masuk surga, surga illiyyin. Allahumma ja'alna minhum. Mudah termasuk urang yang masuk surga illiyyin. Mudah-mudahan dengan berkat mengagungkan bulan maulidnya Nabi Muhammad, membesarkan bulan Nabi Muhammad, mudah-mudahan kita mati dalam keadaan beriman. Kedua orang tua kita, jiran tetangga kita, keluarga kita, mudah-mudahan kita mati dalam keadaan beriman. Mudah-mudahan masuk surga bighairi hisab dengan berkat mengagungkan bulan maulidnya Nabi Muhammad. Nah, sampai situ aja. Jadinya, tapi ngatakanlah ini bukan bulan maulid aja. Mun kita menghadiri maulidan seandainya kaya itu jua, ngatakanlah kaya itu jua, harus kita ini nah bepakaian, mun kawa mandi, jangan mandi bau ketek kau. pulang. Nah, jangan pas kitanya. Namun kawa kaitu, insya Allah babarkat haja pian mun kita nih memaraki Rasulullah. Nah, ya ampun maaf, ulun minta ridho, minta halal dunia akhirat, minta rela ulun dunia akhirat. Kalau ada salah ulun, salah pandir, salah apapun, ampun maaf ulun lah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan kepada Al-Mukarram Al-Ustadz Muhammad Faisal yang telah menyampaikan tausiah agama tadi. Mudah-mudahan apa yang disampaikan beliau kita dapat mengambil intisarinya dan dapat